Salmo 17, Orashon pa protekshon, un orashon di David. Tende un kaso hustu, o señor. Paga atenshon na mi sklamashon. Skucha mi orashon, ku no ta sali for di lepnan engañoso. Laga mi sentensia prosedé for di bo presensia. Laga bo wowo mira loke ta korekto. Bo a proba mi kurason. Anochi bo a bishitá mi. Bo a pone mi na prueba i bo no a haña nada. Mi a disidí ku mi boka lo no transgresá. Pa loke ta e echonan di hende, dor di e palabra di bo lepnan mi a warda mi mes di e berehanan di hende violento. Mi pasonan a keda firme den bo berehanan, mi pianan no a slip. Mi a sklama na bo, pasobra abo lo kontestá mi, o Dios. Inkliná bo orea na mi i tende mi palabranan. Mustra bo miserikòrdia na un manera maravioso, o Salbador di esnan ku ta tuma refugio na bo man drechi, pa nan skonde pa esnan ku ta lanta kontra nan. Warda mi manera bo preti wowo, skonde mi bou di e sombra di bo alanan, pa e malbadonan ku ta oprimí mi, mi enemigunan mortal ku ta rondoná mi. Nan a sera nan kurason ku a bira sin e ful, ku nan boka nan ta papia ku orguyo. Awor nan a rondoná nos pasonan, nan a fiha nan bista pa tira nos abou na suela. E ta manera un leon hambrá pa proi, i manera un leon chikitu ku ta lur den lugánan skondí. Lanta, o señor, enfrent'é, tir'é abou! Ku bo spada libra mi alma for di e malbado, ku bo man for di e hòmbernan, o señor, for di e hòmbernan di mundu, kende nan parti ta den e bida aki. I kende nan barika bo ta yena ku bo tesoro. Nan ta yen di yu, i nan ta laga nan rikesa pa nan yunan chikitu. Ma pa loke ta mi, lo mi mira bo kara den hustisia. I ora mi spièrta, lo mi ta satisfecho di mira bo kara.